Agus tá sé le bhí chud fáilte bód ó de bhile seo sa seomar is go samríte an nach charitin leine han tuagus an túmagaisteach leine agus haní hótálachte fáilte chud oribse a chuideach a chud an Dr. Iain Seathach a bhís a brain ring an dú cuspad nach buringaí neach labhars na bear a lorug. As PhD a dhéanamh ag go Harvard, Júrich agus Jobrich Iain an Cape Breton van sescadan a bhógaigh sa coimhearsnachd agus Cànan, cruniúchaigh, jesachaigh agus fáiseachaigh Bealaris tradition agus órain. An nuair sin tháinig a Alba ar an de chuair na rainéirí ob a jesachaigh coimhearsnachd agus scolarach an dá chuid ar Gaeltach agus as na Holthain, de buai a lethmód thar an blianachin. Hij toast Còmhlan tuigse Ioin Dùthchas na Gael, de tuigse Ioin coimhearsnachd agus mar a hádig gobad. Mar sin haine chlacht mór cuidig chuisga brain ring an dú a chuspad an Còmhlan Grinn, Cànan agus Sluagh an Alba Nuadh. Iain. Míle taingúta abi a háirstean hamíle taliste coimhearsnachd fachul na gagrain roimh a seo ag Sabhal Mòr Ostaig. Achte nach rodí fata fu an smóintin is magáchas fat daichet blionas cá. Tuici na lennis nach sarfachas a nach a chuna seo ach bec an tachgad is na dúlhaine a haráin. Ach mar a thuirse scéalach a baine gása hawl, saon as a chéile a níad na caisteal. Súl echtri. Geharig na gnìomhin an a Cape Breton. Hannig misio ráchin is an Dùthchas coiú an me in the 70s. Agus ráis sin can ma am an darna coci. Va etan na gnìomhin va briste gawn. Va puink airichaí na puink chríanaí a háisich as na 30s and 40s a húd na Cànan. Agus gaag sin as a dhéuí gnìomh hacam hín a bheag an chorm gon dílab an a Cape Breton a húd na Gàidhlig. Agus nar háis mi hín Checus an na 75 an a Ballahudney sé stú inadal fat a bheit mi cleachgag a thuid mi fan na dúine bheit an gúrst le bhí an chláirg agus bheit dáchlasacham, bheit na filintachacham agus sé skidan lé a bheit sin a goparéir. Agus bheit sin fórasta go leabhar go háirid mar sé stú a hanig as na háischanach go héin agus stú ar a ród máchar. Agus bheit luchtáiseach a dheann agus sé scéal eile a bheit sin. Bheit bachcag ar choirg an dheann, bheit mi hína faréin. Agus thug a becanúne gása starí goach go déobh cear ach sé a seambar chlás héin ha mín dúil a bheit go chur ára. Agus charó dóiach mar an dúil sían a dhéanamh mé héin sin ag an am sin ach bheit mi snúdach a géir. Coiú a rút a hanig as a sin as a foin chríanaí sin sé gur fíor choirg búine Ionnsachadh le Gàidhlig fóthús bell an a Cape Breton ban am a háis mi hín ar operán. Agus mar eisimplir bheit fer na gá bheit díist an a Christmas Island na Nolach, Christmas Island, bheit díist na tríúr an a Brian na Haine, Glendale, díist na tríúr an a Mabú, fer an a River Dennis. Agus sin agad mar a bheith súil an a sin, go fat a bainne gása.
a thuh cumagíntin agus luach na Cànan, bha da thuh ann a measc an glóid a bha túr etta jaoiste fo chéile. Le operún a dálmach measc an ghoireasanach, bha teich chunavó a chaun, gana Cànan ounce an bruin an taianach go. Bha dúine car cúramach mi dhéin agus car dúid mi dhéin ach bha an teich sin ann. Ach nuair a tháinig an nuair sin chun na buaineann phrògraman. Anna Cape Breton ach a measc fig na mórainn. Sé bíorla bhain a bha go cleachcaig, bha a Cànan na gnìomhchosbar ag dúine, charróta gal gráchlis, agus go iad a bhór sé cúchtar na státe fólín Victoria, a bha go riachcachaig, an sa chuair sin a bha dá rörst. Ach cha sin jerig na scéalach. Bás gal slí úr, agus háise sin ha mín dúr, de scríb bó ionladh mach cleáid, ionladh fiúla na strí mar a chanig a dhis, an na céir fichad. Ach hí nar an ais thuca becanúne sa ionnsachadh coimhín, agus ha mis smurcha go bí a sábhainte grain go de thuca go túrcha bhór mar a bheith suoicheag an Cape Breton. Na Comhairsan agus na Corman a bhain, agus na Crapan Starry a bhain cúteach. Agus hí nar an ais an céir físta céir, agus sé an dóigh heicas a bheitsan a chuir an uair sin TIP, sin a Total Immersion Program bóga guntur, agus bhí a trénig féin, agus le teich Ionadail an a dáhíle sa céir háis rodacinne Gàidhlig ag balla. Agus sin a fiúla díra sa chúl a gopur an Cape Breton. A bharach gur sin háisí féin go ar a gá nó go Sabhal Mòr Ostaig, agus cuasa sin a gáil, agus thug sin a Ionnsachadh go. Agus a bharach gur sin, bha donna suoicheag ceolachan sòisealta a dhéananig rin ghoireasan. Agus háise sin agus ha cutramach an uas chun bháin dú. Seo acu an clachan Gaelach. Sé tui tasci a dhéanamh suas le tugaishin, saonaid nuaimh mói bha oprachaig an dáiseach. Bhí na tugaishin álainn, agus gurúcha dámhíle bheith an cutram obrach agus múin tugaishin echtrial. Agus ha cuinim stoch go bainne goibh fer as a farse sarosine guri dongalach. Sva guri ginse ganse va fawov rád mór vala huddy marachan is a Trans-Canada 5 an card. Gori fer a var vort studi. A va gal ui vor as na tugaishin. Agus charo guir Gàidhlig. Agus va tors áirit vec de gári
chos snasal sa bhain tuairsneach, a bheits na tuin, agus hachas goráta dal seachad, tui henner, gori, an brain na heinig. Agus, Hors gori had snasal gon chekiv, a chachuin sin gúid na dúine a bha na bruin. Well, chaisúl van gúirst, agus cóhannig a stuin orsin, ach tuin tasci Alba Nuadh. Agus sé gorá an chlochan géalach a féin an an gnìomh, ba dùthchas an Gaisgich Òga, charó grán sin sin a tachastarna sin, get bha tuarasach gaun charó I gnìomh grán a thuh moon, agus hánig ferrastúi as Halifax, agus Hédica was sé teidir sin a bhain dóigh. A báireach is múnachuig le cúlnantan. Agus bha mi hínig a chuinneamh mar a roin dia. Agus sé gobígad a glósad for thugluisin go cúltar ionadail mar ghuireas. Agus nar chai cúspar an tuchluisin a thógáil, thuair sé ferrat as Halifax a thuh na tuin tasci sa bhóráin fat ha túis a chóiríú acin mar há. Agus sin mar a hachar, agus gaag sin grán sin foscailte gus toiseach a gíanag, Camaliscar, bachar seohí an. Gus toiseach a gíanag phrògraman ionadail Gàidhlig an sa chochan. Agus bheit sin a gobrachuig luch óprach, túbhaistúi a chwachain, agus cúteach bheit féidiú an gon Sluagh a bheit an gúirst an dúil ionadail a bheachga agus carsan a bheit cutarmach. Becan bhrialna sin is deoigh sin, gos go office immersion na Gàidhlig. An dáhíon is the Shia, agus seo acu na Hamasan, ach agus siú feinscin luach na Gàidhlig, teis go hort de phrògraman gráiste Cànan as Dùthchas, cána go thuúrachuig leis a rialtas a thuh airgid cearst éin. Ghoireasan a bhainneas de ghúlam a chruachuig, tréinig, dùthchas agus ha léasachuig a tína stúi seo. Cúteachuig is teis go hors de immerstern is próiseachtain na coimhearsnachd, Sheriff sin hengachaí a heidig sin, car ionnsachadh na Gàidhlig agus imóid chultarach leis go hétar náisiúnta. Agus bheit siad a foscaileadh grán sin go mór, agus ha seo dhéantáil chun amháin dú. Siad is mó a tuairs teich go na phrògraman ach in iist a gáil áte as a chwachar. Man am sin, becan bhrialnach an ráin sin an a 2010 hánig as gomach le fer Michael Kennedach an a Halifax. Agus thuca going echtrí agus mínachuig echtrí na Gàidhlig agus na fíor chusparan a bhain a thuh bé na Gàidhlig as a bhóráin.
Hashin the ein hast immers Lorach Lean and Tyan Taski on Nova Scotia. Agus Siach Jidach Sula Horshed Mahashukaluya, a Hune ha Meisteral. Agus ha Barach Fisrach gan Shin Nava ig a Hula Buy na Van Roy Diev. Agus Anish Fisrach a Hanik as na Himmerton Shin, a certain law and Jew. For office Emerson and Gàidhlig had the grain gevil magavila nech lawrs agus ga hiet strechet milen nech a chine noos verlichten geel guldig shin a vi gama foskeltje ach ik herstam Gebeke je maar de goinse shuer. Ha sho a richke bointjenes, lien harges, grasen agus klechki en Sòisealta. Ha kuttermach agus beu. Aan een koets voor de laupen nooi. Goed nou maken je. Agus hásich le office na Gàidhlig hásich oper lesachi agus va dahuv shin va an tú ionadail agus va sit a chinier in na buinen ionadail agus an Sluagh. Agus cúteach va dúne a gáil barach gúi mar a bheit súil na Gàidhlig an Alba Nuadh a gobreachug ons gon tuigeid go dé va cuttermach agus go dé va ga ágal dóigh átal foscailte gúi sanúne a bheit ráin. Agus roimi soas Díadach Shealach go hakamsa mar a ha cultar gránsach na Gàidhlig a gobreachug. Agus sé haun go bhfuil a thula síon ann an crochug rí chéile agus a bonntaichte rí chéile agus ha na boxichin móra acu árainn is scialachgan agus ceall ach ha drochait ná an cúteach a ha beu an a súil na Gàidhlig. Idir árainn agus scialachgan is ceall agus mar sin ar urs. Agus sin an dearad rút a bhí go dá ar urs as na tain céalaí fat líne. Agus bunna mí nurút beu an Cape Breton canas na 60s. Ha mí smunacha gur seo mátal a thug Gàidhlig a bhí beu cho fata agus na dóigh héin cho fáing gus na líne sa bheith sinne beu an isht. International. Hásich féine bheit gobar ag a chlachan dhéalach mar bheit Seamus Watson nach megan coint na báte amach agus ramashat ennim Leanne Hinton an na medagai. Agus sé tíomh seo a bheit gobar ábhéalach an Cànan túsarach an California. Agus a stangsró Hudson an sin
sé go maleisiad Cànan beo an California mes dún túsanach. Ach charó dunne in a chláineach go chláingin in go clechgad ag an tui. Bheit sé cíalcha go na Cànan sin dó bhas. Agus go sé bheit dó dhéanamh mí bheit goparid Cànanas agus clíomhí leor how to keep your language alive agus ha graim an seo ha Ionnsachadh na Cànan dùthchas a gáil stoi elas clechgaíonn bhuachan agus giúlan na spéis an imimechaí sa cháhain. Agus bheit cíalcha go sin gus Cànan chearstach chumail beo féimi fad a bharach a bhí dá mes gúne. Agus an dóigh bhisce sé phrògram prentasach a chuir bheann. Fer a bíag áite na muime is dalta ag gobal i chéile agus brosnachach barach inmhe a thuairt go núis. But is smúlacha gur sin sa cháchan géalach agus tháisead phrògraman a chuir i chéile. Agus féimi seo a gráin an dáiseach a hiún ha cutramach ans gach phrògram bí Commission is open na buranach a tíine fáis go soidir. Ani sin is na jawan a hakin an drásta agus me héitú an bí na buranich a bonntaichte agus a stuagh móran in ha dána sin. Agus ha seo chainsa go bheith seo a dhéanamh féin. Ha cur grá sin an a dóigh bunas ciún ach an a dóigh a ha chumail go na coimhearsnachd. Tháisead le phrògram Gàidhlig balla. Agus a chur an géal go siimplí tá sin leis mar a thugus páiste a chiad Cànan. Is a dá an uair sin go aisce scillan Cànan is cúltar mar is léirgóin fan grás chainte fo glún go glún. Gan tuair sin nuas gnìomh. Agus cha an dóigheachas seo a chuir dóigh le taisk fo ionmhah mach cléid a ríist. Agus bheit sin a gáil stoi bágad sa Cànan áireanneach Ionsachaí gon bhuach gon chutram amas áúntacha cúchtar casc hengacha go bíorla. Agus féimi sin bhí máchail go bhfuil seo túr jaabhaiste fan deabhar chlas a bhacamsa as na 70s. Ach bheit go maith cóchtach leis an dóigh a thug mí hín agus féinnearla Gàidhlig. Anna Cape Breton agus anna seo cúteach anna núist le áitis mí oramal. Nio oramal. A gobar rutan mar fiar is ober cúchanis agus a leid ag an únán. Agus mar dhearrig seo hasáide gráin go bhfuil adamh na dúine na bhríonas a thuigh Gàidhlig a gá a miad go cas an an Alba Nuadh. Thula turas a bhís mí tuileadh an ais fer mí nada cholíonar sa bhís na dúine a bhís lisise a Gàidhlig an éist.
bonus bar. Seo acu an program prentasach. Agus han hamas san car siimplí a se chuig na Cànan rud thuchttar. Dùthchas na Gaidhlig áran ceol ar is bheol clechas gras downs or se dais go be háisilta na ggéal. Go bhfuil a chearscoimid a gúine bhí saoghal seach bhí a brúin me dhéin. Agus cuine agus féinine a cháhain úrachuig. Tá mórinniu seo táiseach ar ópar dúine van dùbh stoi in na géir. Agus chun in dùbh mói le ghoireasan agus rutan fábhailseach. Ach tuair sé dúine bhí smúnachuig agus a bhí fearachcain me dhéin cór na Gaidhlig agus cór na coimhearsnachd ach go héin. Agus seo acu jabhah fear Cànan dónalach agus ananich gnìomh a siirchíar níos. Ha Cànan charabí nach dúcha bliana an seo Cànan. Ha filantas a Cànan, ha anna a gobar córing háast. Agus heach dúine tín cruin. Agus mar eisimplar seo na bhacha ar a phrògram bheit trí rútan a dal san nú nán. Áitis is prentasach a phrògraman tar scríí agus had sin go bhainteach. Bhí le gáil charabí nach chéile heather as go bit seo a hawl. Bhí chláiríonn rún ar rialchaig agus ar a scrúteach an a session in loine agus gach neachfadé hí tar scríigh óchaig ar son a náhéisin le séin. Corman is question fisfachaig ar scíalachgan is colóid ar sáisialta. Tar scríonn riéin ar an drochaid feo hitagad lárach lín a chaith chuir suas ar stuaghrásach agus ha foscailte gan na chulag frecarach de dhéileantais is etarríanich agus ha na phrògraman seo a rui sa jaamra ganist. Agus sé almatha siad mór an dúine agus ha sin na Gaillimh stoi féinneága ag an tui tháilimh cinóbrach ar uair an eile agus úne agus fáachcha ar seo dhéanamh. Agus fiadhig caiteamh an Dùthchas bhí na session nach go dá sa dheamhraigh agus Gaidhlig go cleachcha gur fat agus bheit seo suaighteas na tuin cánaí can fat dáhá agus dus an uair a híte a go bit sin an túbhastúi dáhá. Agus fiadhig, well chan fiadhig hánach díreach dá síos an núis na Gaisgich Òga agus ha seo is son luchláirse chrúigeach a ha deannach uirsteach fólam fer is chúteach agus riúrachuig húsin na Gaidhlig an an Alba Nuadh. Jóir carm le bocach go túr seo a dhéanaig ha seo brasnachuig féinine na ggéal ága. Ha gan dhéanaig móthar go bhfuil féim
cúsin na Gaillimh go chuir arst agus go bhfuil siú luachfar as na coimhearsnachd as na háiseach na hán. Agus faoidearg Stór Sabhal. sé phrògram a tháinig Stór Sabhal a ha bonntaichte go túr bíomhairis. Agus has ionadail go raibh a bhíomhairis seo an dearad rud a ha ag crí thuúil na Gàidhlig. sé is mó a ní athrachaig fan dùmh Ostaig mar a roinne chun seo. Agus na Hamasan Carsán na haisín an seo sin na cheist a chaidh thógá agus had seo chur siimplí fas an na Stóras Cúine stúdúchas a gar is stoinéach gan éing ionadail futain na gráis na bhí siimplí. Go háiris nochdadh snúir sin áiris féil gobar le chláiríonn is tar scríonn cúteach. Comas tuigsin is mínachaig go dté hasú seo a cíalachaig Carsánatha cutamach go dté féimineir go na dúine a ha go chuineal. Bheirearachas stú sin sanna bhí go thuig sin ach cúteach gus a bhí cud bhí berstas na Cànan a tíine sa seo. Cleachcíonn agus má go chéirí ha seo is san dúine a dhéanamh móchail mar a bhí na Gael go ngiúlainn na a bhí bíomhairis seán agus Carsánatha seo cutramach agus nuair sin féin aine elas echtar ionadail na coimhearsnachd agus comas a mínachaig. Agus ha seo a tuairt na chuoine mar éis tú ag mac go bhíseal a bheith cruinneach gas an nuamhlinn álastar. Bheith dealmhaige céiríonn an an nuist. Agus na cáiríonn cha bé a bhain a stú a bheith de garis ach na cáiríonn a bheith tín as an deoigh agus échtara. Agus bheith de cádach a chula cuspar a gúta go bhí ann. Idir airgid is politics agus gúil agus éachtarí agus bheith siad an iist ceall a chula sin í chéile san dúil a bhain díadach an nún túig fe trí na céirúid a híte. Is a chula hús a bhhair a géisteach. Tú bheile seo acu mar a bheith dul arst as a chhlachan géalach féann sin cruinne san deann túi agus as an thoiseach an sin agus díadach cáiríonn is stú agus féil a dom an gúirst. Scileann dúchas bheith féin ha seo a fíochann a gheasachaig agus a náiseachaig. Agus ha uimhreann sóisealta gnìomh seo ha cuireadh
únachach, cumagínne agus tuairs a fáis na cóach a hasan dúchas. Agus nuair a háise seo agus nuair a chuine tú na féinneága a teannaigh méachgan na scéalachgan ha heis eile a títhúgad ag an iad sin agus sé seo sé féiminí Gaidhlig leid gúin. Mar a thuair seann sé héon sin cha sés poch go fámh. Agus bhí sinne tuairseachad na scéalach ha féin acin mar ha dómach go fí as féin eile a ha lé cumasach scéalach go níose ach bhí sinne tuairs féin a bháthar néach go níose cúteach agus bí a dá bí seo dá ar ørst van néach gan becca éhín go ruige néach an ionadail san uair sin beccan eachtarí magúte thula sin na tín fá operún agus an uair sin bháin scéalachgan. Ha bí na háringe dá cúteach agus ha de chearstach chutarmach agus leis na hárain bhí sin cúpaidir cóheigs na nécht an árain cóhmhaí a Hanukkah na séanatarin agus cóhótar mé dhéon na náranaiche a bainneagain, mínachaig na fachgóin, mínachaig brí an árain carsan a chaid an táran dhéananig sa hiadáte, cáraig fón an árain mar Isaac O'Payne bí an únán a scúla gomeach agus bhó áte go áte agus ha siad agus a dólasdói go na cheol cúteach. Joe acu fás ar a scilin aris mar a bhaimi géisegóibh ach bheit dó becin na baitte na sin cúteach súl eachtarí is gré internationalta go bhfuil na scéalach an ann agus go bhfuil áte achga an a súl mór na scéalach a ha dá thugan túil na scéalhain van dánaí agus ha becin dhéasarchuig acin háast cútear na scéalhain na Bheirear a bhana Cape Breton. Fachgóin is ghoireasan cainte sáiriste agus na a bhrinne tú leis an teann jóin. Bheit na rutan sin na fachgóin a chuine tú as an scéalachgan a tíine fáis as a chála úd is úd agus cúteach an áchag as na hárain agus fahéadach go dtéthe a réid seo scéalthug a céalthug carsan a ha dúine gníonsiú agus mar is tóine a héitsin a stoi gan i cheismihéadach sána saoilre a sin féincin go bhfuil cumasan agus cumagínsin sáiriste ag na Gael a siach a chumail seach mar a ha I gach Sluagh a ha beo ar an dúil. sé buin go ha siad a ha a súl mór a cawl an dras a ríist. Ghoireasan coimhearsnachd ar leine a chai a leisachug leis na phrògraman strún an Gael
ha saoghal stuaigh fecin na Sluagh na 10,000 rot. A cha chláir gan an Cape Breton. Armachas na 70s, tras na 80s. Kaint me bheathair sin acu Sinnitarin agus scíalhain a brúin mi an dùthchas achcha agus le dúine bainnegaibh agus a stuamh agus an drocha tettering seo acu warach lín a hair a rein suas etter áring Alba Nuadh. Stuaigh tú a Ceap Breatainn, stuaigh tú an Ionnish, Siadach Ionnish, Ellen na Nolwach, agus an platacha túa, agus fud tú a gáháin agus a chloingin, agus einscin bí videos a rui cúteach géir. Is tú a chloingse as na háiseach sin. Tí ha tí neasa seo. Well, seo fachan na gá bheith pew na graine hannig a stáras a bhana. Bei cúis Gaisgich Òga na a hannig sin cruin an cearcail fer is chúteach is felga na néachgus na hárain, coltas cáhain a bheith bail gun bhachars gun bhuaigh nach roh sian na chafagáin an céalaí a bhámi iedig is sinne sein ré chúis bhóin prísar. Thug a gá chom a gála a bhacham a chhlechcaig agus barach Cànan is Dùthchas a hóca an lí a cáí féinile. Úine na tú an a Bheirear a chortaíún caritin éin ron na Gàidhlig. Chom a bhí a clúinte néach gan is á an úra is bhí Ionnsachadh dhéon na dúine a bheith gníise nó go séin. Úla rohí na Gàidhlig, cúteach tíadach a bhí a mes uda géil úla. Chort an éach gan is árin senachas diúm agus bheith bíag me an cúteach cha bhór nach de chortach úla síanniuúm a gáil páirs san grách an bliana. Sin a rúta hannig is a sin agus fat a bharach gáilmach bheith mi fiochan díadach a saoghal a gáil is a seo. Agus ha Operúr ac in inis gytianag a brí is baral sé survey a hawn luch na Gàidhlig an Cape Breton agus gydé ha bhóchba gydé na féimeach an na hawn gydé hat a fallain gydé hat a smúnachag mi éin agus seo rút a hannig as a seo hat a chuis sin críach in an úpa seo háast. Ach seo rút a hat tachar tíirech an drásta. Van nooit a bheith mi farch in go ceall agus rút fan ma chasan acham le láhairs na Gàidhlig. Thás mi barachgus súlahairs in dúfas do híam. Bheith na íor léas gása Gàidhlig Ionnsachadh, thugí gan buintenas agus ceannuia rán. Hag am a chlechgig, gam a chúteach an gomór a thu fáineach inginne, saoghal an dúil, rút a hic gan a gnátara stocha, agus ha fer seo a bhairear go bhfuil na Gaeilge go dáró fráiseach fíding is réiteach achcha héin a bhuineas gan na hún dúlain is fecarstin a dheor mo chaineamh a min bhuianan is figan túd. Ha seallag a líodacha go meachanist agus ag a chearstán a dul stuaigh. An drásta seo na hópris in na hawn húd mi sin san deachan sa chai leis a hún dunne a gobar bháinúne coiúnan FTEs mar a chainte full-time equivalents
Seach mar a bhain fiún fiche bliana chaine a bolach donna agus bí barach gus barach gún jawn am in dúl a gobar an a súl na Gàidhlig. Ha féin a tors ha féin a tosal géir a hors van jaar in ist gevil Grásin a gá fata go leor agus go leor dúne go leor de hasca go dhéanamh an a bhí ionnsachadh na Cànan agus úne hors a gobar go bí ónhasach chéin nach bí a fursta ítear do rialtas an bí an Alba Nuadh seo a hiilegar leis in jo seo bhóchaig nó cúrasca. Agus fiérig páirséir dis na mi hín rád na béine, go dé gútas na Còmhlan go dé gútas tachars go dé bachar hí tachars agus mar sin ar árst. A thuamh múneachig is na chuiricha móra san dúil hacinn an drásta. Sé sin ar út a chaninsa, ha cóach gur é crach na cúiseag féin spéis. Agus is docha gur é an dlia ar árst, iad a teich de Cànan is de chucht a rinnear, nach bí feis chodúr, de sin as na hach an drásta is plaster a stoppa go siad sa seo. Ha siad de cíalachag, stocha bí na súdar gana rialtasan. Erigad ceast a hors seachad gana chóchtarin seo na min chóchtarin. Seacha bhí peig is son na chula cram a hair a dhéanamh gana dúine a ha bew as na dúchanan sin agus ha seo torsa stoi Alba Nuadh agus Alba. Heisjelle, Jamie een a matal a skúlig amach. A mes vin chuchtar an elle. Sé chaine seo ó simply sa bhí mit an dúil. I mean, a thuamh na a héitiú fa chuchtar go chuchtar bí aharacha gáin. Agus son sreathachas féimi an tarachag seo a bhí réir cumag ingine agus féimolachgan gach Sluagh. Féimar a bhí car féinscoach cúramach furachan. Man gaisiú céin seo a dhéanamh ach gai a déanach ha mi cíneach an gnìomh gachte. Agus an obair dóigh a ionnsachadh Sòisealta seo an an ábhaigh. Coimhsibh gon de bhar bialáris agus dùthchas clóiseach séiste sa chuimhearsnachd agus leisce go ardíide an an áte nach rá a bhain imol iarthua na Heorpa ach bhí túmh clia cuach impide láidir. Sé na Bheirear ha mín dúil gon de chum Gàidhlig a dá, suaiste ferróí. Agus ha seo na bhrosnachadh mór lása. A cha rúdna ga dí hors faisnéir gotá na dúin a hán agus ha mi féin fediú an a jiffir etar na hadána an an Alba Nuadh agus system fúlan na Halapa an a seo. Fer a bhfuil údaras na lítarach choláidir bes gúne ha dúne chomach go léig agus go chodáine sásan. Agus ha seo go ma é cóchtachaí fulam chlóiseach a ha háasta dá an an Alba Nuadh a mes gúne chuide mói dhé níos an a bíorla ach bí féin
dòigh na clúaiseach as an Sluagh farthavarach na bhí tuairs úne a dhéag mi rotan. Ha sin ann agus cúteach ha feasan as an dúis seo agus chaní cánig háníide ha mi bulach ar a hán ar an dhéimeach dóigh go bhfuil feasan ann in dóigh óbrach an nuas fan na bhólach nar hica go fólam agus chanán fan bhun. Ha ísan go bhfuil democracy acin an seo ach ag I chearstám sé seorsa údaris an seo a ha tur eithir jaise fan a ha dá as na coimhearsnachd how an a Cape Breton. Ach ma gúte nach héileann difir chomór sa mihína cumla amach. Agus mar sin dhé sé mága ha me sé féincinint sé prógram na páirse a chuir go díocha an dáiseach an a seo. Agus eincin go déhí gas. Agus sin a bhá. Míle thank Iain or at ho Ionnsachadh maar hurt me mis hoisiú dáin as an dóigh opbroch a vacu an Ionnsachadh ha úneach íon drásta son ceistin ma bhí séimse é leine son ceist chuir dhéanach cúisiú ar lábhan suas ha láb a chorigin ag ben na duige acu hanéich mé hulle dinne so have you fissacham gambíisiú son ceist ainoch put sin screenshare chuid agus bí bara fissacham cóhagin ar leine agus an toisi sin le ceist sa seámas. Well, if you're like streetcast, oh, you want those? That's an awesome. Sin agus view sin hulle dinne noch go na seáil ach séif se ha é leine na bíú son na cameras a chuúd éir bí fistaching go bhfuil siú an haníim siú a agus nó gur féking. Pungin as a chat sína hí lesbig son taing thuiscéibh agus Rob dan bar cuideoch a fé ceist ag duine sin bí. Tuurlijk vind ik wel een beetje en dan een nieuw de Cape Breton je gaat tu dus hier R&D maar ga je naar afgeven. Be felt a row of. I guess kind of political agamse. Is je die kimmerisering in menige ga lucht politics is lehich. Cysson han y rydyn ha y fesio machyd hw cwdrmach. Ysgas han yna coltoch rysyn y rydyn had clatr I fi besig. Agus mar sy'n hai caradili menige gai cysson had hw cwdrmach son slan si Cànan as ariad menige is yn ein dweud ha chegisg abysdioch ma gymryd. Sure, well, gaan je vreker simply jak met sin ieder. Dierach en Ionnsachadh hele vi jakem verhoorschach. Sé maar is atje is gloset a skule gemach. San Sluagh wie is lucht politics a gopereer. Agus ha mi smullig red maar wie is a realtus agus
an Alba Nuadh cothaí imimegach eile bhí seo a gcathaircheag go trisc. Ach ha ag chearstám ha mí smurcha go bhfuil lucht politics inis léhéigeneach bhí a dá an nuí na Gàidhlig an an dóigh oscailte san bí. Agus ha siad na bhuanach gúine an súl na Gàidhlig. Agus gonna bhí múige gára an dóigh san bí sé díadach a bhí tuairt dóigh gaibh seo chud bheann. Chórs go dtíana féin gona chuireadh duine agus lucht politics an gáil stoi cúteach. sé bhí seacht an gaibh go dé a bhuanach a ionadail as. Ai, a ceiste gian me le chiad. Iain. Zat an nuair sin Iain. Is that a sin? Gaan je kist aan, ligt puingweg huw kammes etter Jefferatigens, maar was dat goprug. We Bheirear go maraf sa bha vi checkes kas a glas agus wa kutje gen ginse go na klassige haken an nalapas na klassige nach gaan jerin maar is trich hat dan skultjen talachen in het en coimhearsnachd na leeg agus sé bodnige bewu a frihel in de klassigen sin nes den hele wannenjach sé videnliche bewu achgus kasana was sin wel wat de kom de klassigen aan het tein change. Oh, shit. Agus a Chile Sure, fachbal use me heen all the. Well, dan moet ik raak toe. Als hij recht en wiek, wat al haast, wat komen aan, we gaan het das doen. Agus wat karkalach scalialis na halapas, het je gaat het allemaal een misgoonje. Wat kan klarig, ach, wat bouwrach ik net doen je aan de dastum, agus een hoele, aan jullie zeggen, een hoele rijn, een routeken, wou fijn routeken een rasvoer, wou fijn klarig, agus jaren. Ach, gus ik aan Gàidhlig, wou hoele zien weg scalialis na op een glas dan de negen, hij is een gul toeper de doel gezegd en je niet zegt, toch daar jeffer model, aan de jeffer doegen en maar wou een gedaan. Wel, sé nastum bahashachug. Da hopper en dòigh. Okay. Agus sé Alan Stivel a hiad der a thugar a gáamach agus nó sin a dhéananig sa bhréith an dik. Agus mar sin ha ceall lán ha go mai intineach agus ma gúte go a hé go an támán. Díadach an dóigh áirsigh gon tachra go léid coiú agus nach chroa go mór an jiffer go dé an dúigh san de háise sean. Bhí dúchan an eile go réintal. Diolch yn Ionadail am nad ydw mi halon yn Cape Breton. Diolch o filant yn Sabhal Mòr Ostaig. Gyda Gàidhlig. Fad y siach ydy'r fwrch yw jac i I sé rot oor doen en maar is dat weer jevig. Doch wel zien jij me kust jevige show ha onso. Is een uitzoek gaan het zomaar rustig. Goed gewer kust jevige dollar art is she labert rot de. Rot champion was. Ha cheer in een show shonen. A haasje in de programma agus me goes gevel berken ak het heen hielman is maar Ionnsachadh heen agus na route na siach kommer het al. Well, háis me se in dáseach le clásic in Gàidhlig bella agus
mar bheith Iain Grinn, han je leirich in an, han je leo na scríú nó idir henge go gan, gus an bid dunne fillanta. Ma ha commas brín agad saun an oor sin a vis tútá sin leo scríagus hors me se, oh, I know brig seo, a mission am a visual learner, catch a homework sheet, tap believe is ha chi meet. Agus an séad agus stúr ag te hí go Kathy ready ag chean agus firstí nó an go scóir steo I chiad minute agus chumí am a dáhain agus bheit chumas a gas cáiste san a hócmí agus ha mi smúneach an de gúis ruta gin na machria agus an dóibh a mi jenna céalhas na rutan a garich mi ar a bheit mi ág agus bheit mi tug se goró a galig a bunting gása agus a brín a bunaspáir a chiad staréid a bunaspáir a háisí gan da bhíle san nui bheit mi hí ann agus down amach fach gwn a bheit mi féimi mi fach gwn galig Ionnsachadh agus a hula fach go a háir san a hula rut agus ro a fata man de hiic mi go fata a bheitach ann na fachhain. Agus ha mi smyrne goríad fachhain a rutas wó a hoc mi as na choraman a bhacamas an a bunaspáir. Hoc mi rutagin rutin seáhaíon ag Kimber vis dúine coinechog na rutan a ha takarst in a nápian Gina Karstesin Kimber dat a chaint is to a jaweich J has a mínachog Kimber vías an siid a méidoch agus gin jelwis agus ectarí ena menachte agus Karstes in a hogel sin a rut smó agus fach wan an go jada bheit galig ann habéisi a rut a bechutar miche ik chean ha agus bheit na ine gása ag an ná. Agus ma het tal bahala mí se gaib chuideach ha go bhfuil mi níos de gopareg áfis immerstin na Gàidhlig agus an cópáirstachas le Iain agus Séamus agus banan an gail stifar gúne sin na sasas na phrògraman saoisialta ha seo agus ma ha talig géanach go bhí brín rion a ríist go miniteach in a phrògraman bhí mis plíos steo nach brín riomh uair san bí. Haun rot down a lik mi shachet nervation a goper star Saoghal wie to heen kom uit kondish et na fachkunst na ghoireasan kaintje a toerich et jou nach romoren elders a dal agus concourso is dóigh scafuúta dunne san bí súla horseára agus an Ionnsachadh. Sin a bheith has star is mór ag in niste rusin rein an blianach in háisiigh star is a bhela nóma 208 me goúte nó mar sit nó has star is mór ag agus pascailte gan chula dunne ag gabh páirst riamh chuteach. Rotelle leek mi shachet le star Saoghal hiúnda sin fo bhíorla go Gàidhlig go túr. Ma bhríonna na gá is Joey seo háiseachach agus charó mas maba chuoine charó únhearan ann. Oh, ha pet me go rá. Sí ruta sé a hachras rein an blian a star Saoghal agus ma jeusú chom hína ná oracin bí fáilte roimh an blian is a heisiúla dal goach cáha ag jead a chéin agus rein sin sinún turas eile feisiir le me bhí Díoch in goteach a chéile fed seachcin chu bíag dóigh cáha gal cuairtain sa chalí cáha géadaí na háin géimenin a léad charades agus capatí agus Jenna bhhair sé a chéile a chu meas a gas. Sí fatan ar common Iain. Mór an thain gúta hearmain. Nach hín sin si héin ag Shannon bhí brín míon
daimh sparach in ours just ridden nach é sin cho ceachtar bhí bríon an cóhex mar seo agus sin gemeint sin gus a cíalacha critigin stocha a bachógin a bhí. Well, nach man nach is fachún an saoghal is an seo brúmi Nach de hóisi Crusella chóir nach mar an rudbe cultúch rí sin an sarú agus chuirí system premtasach a chorigin a dóigh son bliana dá blian had a bhar was a fadagus nu sin had dugad a ras an target son go dó. So bhar chomaking Sure. stage an cuaisno le Jeris or brit le sin daine agus daine óga. Sure de MGL all the ceolalas le theagaisg le Gàidhlig agus áte Ilan leabhas a drast prentas of. Fel vi le dolmach an ghoireasan. Ha Cànan nas media ach ag na námha de dúlaí chláir den sa Bheirear goidse. Is cynnwch le Jeffrey giving us some simple simple when she a big and train a call there. Sin a Fiona Street. Oh. Fiona. Fab. Spelen. Ik could you really follow Pakistan. Didn't spelen, Elena? No? Wel, maar sin begoging uiteindelijk gehuisgeën riest, agus thanks on paper, could you some a brosnach gus barm nie no agus bi biachke gegin doin especially in gobed. Well, gaan je pillar ergetje wie zou niet ach me goedje gedien a fame. Really thank. Yay. Chat. Yeah. I tell me how good that. I had no tidach my how does scroll. Oh, did he have me scroll and get a computer? Oh, right. No, you can be a new. Yeah. Joshi. Show you. So. Oh, for Shan. Yeah. Okay. Bishin a little more. Come mission agus crimi has get that. Buntiness. Should have faculty of a leave a master division. Pedagogy. Can't see you with it. I'm fjousen nog cool of the pillars so University of the Arctic. Wow. Imig duoch Lochlan er mis me. Siannach is new she elders elders pillars agus ha gnìomh sound goteach nach í san céine na fiú níla Coig. cuairsnach Gunna bhí Jen of Google éis fan you. nó And you lay a bar me hang eater. Space Ghoireasan mar be agus bhí an trosteteach an bhúta sin de roiine a maach go sin géisteach cruúas go bhfuil sinne i gimsacha grúpa agus sin brúd stoch a nacht a hachar. Nach robbulach op bearsteach mú an trolína gaige gaan nach rá mar go be a chéirsnach an cóín sásan. Man wordt die aan Sherrod verder maar. Agus goúige sinna chuúgan dar tú a gaman gus
Uí chuig an ras na fóg be an ná vis min fiidir o dúla nach sa lítriche an na gal. Agus éiste agus Bheit féin an Cape Breton mar bhechan gáin níl mac go leabhain. Dhéanaan sé dása mar dús sé héin áran i gáil. Agus bheit neo arma fat. sé chuine gat an dáiseach agus ach brair airga níl ann. Agus níl cumad céin ar chuúla sin a heachad íomh as a cháisenach. Agus na háranneige agus mar rachga a chatal ag níl áran agus na réidige sa bhainting. Bhíag wachan na churann téinéir agus an chuide agus bhíag níl go bhuaig go tháinig mar a chainte man áran geoiriad na ceireann a thuirseach agus chanig bhfuil cha bam mar sin bulach an ceir sin a dáhaide chaú fachú si sa seo. Agus chatú a fata go gnìomh agus an uair sin sa cháháin na bhíag na bhóin ann. Na bíag neágáin sé seosa de frentasach a bhíag anna sin cúteach. Dúine sa cháirsnach a gáil neág fan scé mar a chainte. Agus na ddíanagat merach chanagat sían ag an am ach díadach can san dá amach bhfuil bháchain bheit ceir an sin a chailú díadach fos níos seo agus chuma a chuin ar sin cúteach. Report back. Cóch bhóg mar a chu A cha sin fiús chatíach ní ruútan a bheits cútekin mar jólige mar sin na gráideh an an dóigh mas snog agus brosnacha agus gra hacunim sat gan úsnach a mi sein so tu sé gran is na seanláin a seo a mi sein in seos fein mach gannéir seans a mi sein mutkin agus haid mi léchéle spa géri an an richéle a gal hannig go hoeke mar leves van gemalwach suchte sile nachheb a hedde se a hedde daar sin en Jenny mar seo agus se gel sin ach het geef niet meer gebracht. En zag het dan een tooi waar goed thuisgal. Kennen we graag uit een gnìomh, maar lekker kerst maakt het terug ik tijd op een schöne wurstje. Ach je dacht goed meer routine naar de gaars toenagrum. Ach zag het via zo. Kennen we de gaanje, nou torstort wie verder in groter middag worden. Ga je het Jenny chief. Rein Iain mag genoeg zijn rood Ionnsachadh. Waar we door zeggen pijper als een geibri. De bars Cape Breton en coimhearsnachd na bars an seos an dean dòigh. Agus bheit mi fiochan bhí carcúramach mé sin. Agus chuir sé an Ionnsachadh well bheit cears go leabhar. But you approach your topic like a roundhead instead of a cavalier. Well, schatje sin die was nog goed. Ach sinne se is Carle mar sin na chaisib skrifte no Jerek no that's wie mar sin ha kun in sin ma.